Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Студире Маргарита Мельникова. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Коронавирус хӗсмете каякансене чӑрмантармасть. Ҫурхи призывра Чӑваш Енри 1318 ҫамрӑк салтак тумӗ тӑхӑнӗ. Ҫӗнӗ йышши кинозалсем тата та нумайланӗҫ. Конкурса ҫеҫ хутшӑнмалла. Ҫӗнтерӳҫӗсене патшалӑх укҫа парать. Ҫӗнӗ Совет Республикинче мӗнле шухӑшсем хуҫаланнӑ? Ҫакна сӑнлакан курав Чӑваш наци музейӗнче пулӗ. Паян Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев коронавирус чирӗ алхаснӑ тапхӑрта пурин те ҫирӗп йӗркене пӑхӑнмаллине каларӗ. Эпир Чӑваш Республикинче ситуацине контролировать тӑватпӑр пулсан та, пирӗн тӗрлӗ енлӗ патшалӑх учрежденийӗсем тимлӗн ӗҫлеҫҫӗ пулсан та, ҫывӑх вӑхӑтра эпӗ 60 урлӑ каҫнӑ ҫынсене килтен тухса ҫӳремесӗр тӑма ыйтасшӑн. Унсӑр пуҫне каласшӑн ӗнтӗ, ҫак ҫынсене пулӑшма эпир волонтерский центр туса хунӑ. Ҫавӑнта ӗҫлекен ҫынсем сире апат-ҫимӗҫ тата ытти кирлӗ таварсене киле ҫитерсе парӗҫ. Унсӑр пуҫне тӗрлӗ енлӗ культура, каҫхи клубсем тата спортпа оздоровительнӑй енӗпе ӗҫлекен организацисене ҫывӑх вӑхӑтра хӑйсен ӗҫне чарма ыйтасшӑн. Эпир пурте пӗрле пулсассӑн ҫак йывӑр вӑхӑта эпир тӗрӗс-тӗкел пурӑнса ирттерӗпӗр. Пуш уйӑхӗн 28-мӗшӗнчен пуҫласа ҫӗршывра кану эрни пуҫланать. Никамӑн та килтен сӑлтавсӑр тухма юрамӗ. Ку йӗрке коронавирус мурне чакарас тӗллевпе ҫыхӑннӑ. Шупашкарти лавккасенче унччен те куллен кирлӗ таварсем ҫитмеҫҫӗ тесе сас-хура тухнӑччӗ. Халӗ вара ҫынсен ытларах пайӗ ӗҫе кайма пӑрахсан вӗсенче халӑх тата та йышланӗ. Ҫакна шута илсе Чӑваш Республикин экономика аталанӑвӗн министрӗ Иван Моторин суту-илӳ ҫурчӗсен пуҫлӑхӗсемпе тӗл пулчӗ. Паянхи куна ҫӳлӗксем ҫинче кирлӗ тавар ҫителӗклӗ. Ҫапах та хӑшӗ-пӗри пушанса юлни куҫа тӑрӑнать. Уйрӑмах кӗрпе таврашӗ чакнӑ. Пуш уйӑхӗн 20-мӗшӗнчен ҫынсем вӗсене те сахалтарах илме пуҫланӑ. Хура тулӑ кӗрпине, аш-какай консервисене яланах хапӑл тӑваҫҫӗ ҫынсем. Экономика аталанӑвӗ тата пурлӑх хутшӑнӑвӗсен министерствин ӗҫченӗсем кашни кунах хаксене тимлесе тӑраҫҫӗ. Тӗрӗслев вӗсем хӑпарнине палӑртнӑ. Сӑмахран, аш-какай консервин хакӗ пӗр процент, тип ҫу 2%, чей 3% таран ӳснӗ. Ҫакна курттӑмӑн сутакан хаксем хӑпарнипе ҫыхӑнтараҫҫӗ тӗрӗслекенсем. Магазинсенче пирӗн патӗнче ажиотаж пулман. Мӗнле пулнӑ полкӑсем ҫинче тавар, ҫавӑн пекех паянхи кун та. Ҫӑкӑр хакӗ пирӗн ӳсмен, мӗнле пулнӑ ҫавӑн пек. Кӗрпесем те ҫав хаках, макаронсем те ҫав хаках. Пӑшӑрханмалли халӑхсемшӗн ҫук. Ҫавӑнпа магазинсене хӑвӑртрах мӗн те пулса илсе юлас тесе тӗпӗртетсе илмелли япала ҫук. Мӗнле пулнӑ, ҫавӑн пекех малашне те пулать. Мӗншӗн тесен складсенче пӗтӗм япала пур. Иван Моторин сиксе тухнӑ ыйтусене вӑхӑтра татса пама лавккасемпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлемеллине палӑртрӗ. Хаксене сӑлтавсӑр хӑпартса тупӑш тӑвас текенсене саккунпа килӗшӳллӗн явап тыттарӗҫ. Республика кӑларӑмри Алексей Зотиков, Игорь Зверев. Хисеплӗ ашшӗ-амӑшӗ пуш уйӑхӗн 25-мӗшӗнчен пуҫласа ака уйӑхӗн 12-мӗшӗччен кашни кун суту-илӳ ҫурчӗсенче йӗрке хуралҫисем тӗрӗслеве тухаҫҫӗ. Вӗсем профилактика вӑхӑтӗнче ҫул ҫитмен ачасем лавккасем тӑрӑх ҫӳренипе ҫӳременнине тӗрӗслеҫҫӗ. Рейд ҫавӑн пекех шкулсенче те пулӗ. Енчен те вӗренекен хушма пӗлӳ илме е кружока шкула килсен вӗренӳ ҫурчӗсен ертӳлӗхне явап тыттараҫҫӗ. Ачасене лавккасенче е хула урамӗсенче тытсан ашшӗ-амӑшне штраф параҫҫӗ тата ытти те. Ку хыпара паян республикӑра пурӑнакан нумай ашшӗ-амӑшне СМС урлӑ ярса пачӗҫ. Ҫакӑн пирки Чӑваш Республикин Шалти ӗҫсен министерствин пресс-службинче уҫӑмлатрӗҫ. Ҫак кунсенче интернет уҫлӑхӗнче тата социаллӑ сетьсенче коронавируспа ҫыхӑннӑ тӗрлӗ тӗрӗс мар хыпар ҫӳрет. Вӗсенчен пӗри суту-илӳ центрӗсенче ятарлӑ патрульсем ҫӳрени ҫинчен. Вӗсем унта ачасене тата ҫамрӑксене тупса палӑртаҫҫӗ иккен. Чӑваш Республикин Шалти ӗҫсен министерстви ҫак хыпар чӑнлӑхпа килӗшсе тӑманнине шантарать. Суя хыпарсем салатакансен вара административлӑ мелпе явап тытма тивӗ. Пур кӑсӑклантаракан информацие те официаллӑ сайтсенче пӗлӗр. Республикӑри ача-пӑча клиника больници инфекци чирӗсен ҫуртне 1969 ҫулта хута янӑ. Шупашкарти Гладков урамӗнче вырнаҫнӑскер самай кивелнине шута илсе ӑна ҫӗнӗрен хӑпартма йышӑннӑ. Строительство ӗҫӗсем вара малтан палӑртнинчен кая юлса пыраҫҫӗ. Паян унта республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев ҫитсе килчӗ. Республикӑри ача-пӑча клиника больницин инфекци корпусӗнче ҫулсерен Чӑваш Енри мӗнпур районсенчен 9000 ытла ача медицина пулӑшӑвӗ илет. Ҫӗнӗ корпуса кӑҫал ака уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче хута ямалла пулнӑ, анчах та строительство ӗҫӗсен тапхӑрӗ вӑраха тӑсӑлса кайнӑ. Шел пулин те, вот ҫак больница корпусӗ срок, ну, палӑртнӑ вӑхӑтра хута кӗртеймест. Паллах, ҫак самантсем проектно-сметной документаци япӑх туни пирки. Ҫавӑнпа та эпир хамӑр умра тӗллев лартрӑмӑр. Малалла ҫавӑн пек йӑнӑшсем ан пулччӑр тесе эпир тӗрлӗ енлӗ строительство ӗҫӗсене йӗркелессине пӗтӗмӗшле пӗр ҫӗре пухасшӑн. Ҫавӑнпа та ҫак пӗр ҫӗрте пулать проектсене тӑвасси, пӗр ҫӗрте пулать строительство ӗҫӗсене пӑхса йӗркелесе пырасси, пӗтӗм тепӗр ҫӗрте пулать эксплуатацине кӗртесси. Ҫапла прокуратура тӳрлетӳсем кӗртнӗ хыҫҫӑн тепӗр хут документсене экспертиза витӗр кӑлармалла пулса тухнӑ. Реконструкци ӗҫӗсен пӗтӗмӗшле хакӗ 445 миллион тенкӗ. Паян кунта шалти тирпей-илем ӗҫӗсем тума пуҫланӑ. Ҫӗнӗ корпуса хута ярсан инфекци чирне ҫаклатнӑ ачасем сыватмӑша килекен ытти ачасемпе хутшӑнмаҫҫӗ. Вӗсем валли уйрӑм алӑк пулӗ. Палатӑсенчех медицина пулӑшӑвӗ пама пултарӗҫ. Калӑпӑр, унччен ӳпке рентгенне тӑвас пулсан урӑх пӳлӗме коридорпа каймалла пулнӑ пулсан малашне куҫса ҫӳрекен аппарат пулӑшӗ. Кашни ача уйрӑм палатӑра выртӗ. Унсӑр пуҫне ашшӗ-амӑшӗ те пепкисемпе пӗрлех юлма пултарӗ. Хатӗрсене пӗтӗмпех туяннӑ ӗнтӗ. Юсав ӗҫӗсене вӗҫлесен тӳрех вырнаҫтарма май килӗ. Олег Николаев сыватмӑша ҫӗртме уйӑхӗн пуҫламӑшӗнче хута ямаллине палӑртрӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Дмитрий Ковалев, Андрей Спиридонов. Кӑҫал ҫурхи призыв пулмасть тени тӗрӗс мар хыпар. Республикӑри каччӑсем салтака каяҫҫех. Пӗлтӗр кӗркунне 1056 ача хӗсмет аттине тӑхӑннӑ пулсан, кӑҫал ҫуркунне 300 ҫамрӑк ытларах ҫула тухмалла. Коронавирус хӗсмете каякансене чӑрмантармалла мар. Призывпа ҫыхӑннӑ хӑш-пӗр улшӑнусем вара пулаҫҫех, вӗсем пирки Чӑваш Енри ҫар комиссарӗ каласа пачӗ. Кӑҫалхи ҫӗнӗлӗхсене тӗнчере сарӑлнӑ чире пула кӗртнӗ. Ҫурхи призыв яланхиллех ака уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен пуҫланать. Ытти чухнехи тӗрӗслевсӗр пуҫне каччӑсене коронавируспа ҫыхӑннӑ тест тутараҫҫӗ. Хӗсмете кайиччен пуринне те ӳт температурине виҫеҫҫӗ. Вырӑна ҫитсен те тин ҫеҫ салтак атти тӑхӑннисем икӗ эрне карантинра пулаҫҫӗ. Александр Макрушин Чӑваш Енри ҫар комиссариачӗсен ҫак тӗллевсене туллин пурнӑҫлама майсем ҫителӗклине палӑртрӗ. Пӗрремӗшӗнчен, чӑваш каччисем ҫирӗп сывлӑхпа палӑрса тӑраҫҫӗ. Пӗлтӗр кӗркунне повестка илнӗ 5000 ытла ҫамрӑкран 300 ытларахӑшӗ ҫеҫ салтака кайма юрӑхсӑррине палӑртнӑ. Иккӗмӗшӗнчен, службӑран пӑрӑнса юлас текенсен шучӗ те ҫулран-ҫул сахалланса пырать. Иртнӗ призывра вӗсен хисепӗ республикӑра вунна та ҫитмен. Ҫавӑн пекех аслӑ пӗлӳллӗ специалистсене ҫара ӑсатасси ӳсет. Пӗлтӗр, сӑмахран, ҫак кӑтарту 20% ытларах пулнӑ. Ахальтен мар ӗнтӗ ку енпе республика тӗп ҫар округӗнче пӗрремӗш вырӑн йышӑнать. Салтак атти тӑхӑнма хатӗрленекенсен пухӑнмалли вырӑнӗнче аллӑран ытла ҫын пулмалла мар. Халӗ ҫар комиссариатӗнче ҫак ыйтӑва татса парассипе тимлеҫҫӗ. Маскӑсенчен пуҫласа микробсене пӗтермелли хатӗрсем хатӗрлесси таранах. Кирлӗ мерӑсем йышӑниччен вӑхӑт пуррине палӑртаҫҫӗ яваплисем. Ака уйӑхӗнче хӗсмете каякансем пулмаҫҫӗ. Ҫу уйӑхӗнче Ҫӗнтерӳ кунӗ хыҫҫӑн ҫар тумӗ тӑхӑнӗҫ чӑваш каччисем. Ҫурхи призывра 1318 ҫамрӑк авалхи йӑлапа тӗрленӗ сӑмса тутри вӗл-вӗл вӗҫтерсе юрӑ юрлӗ. Республикӑра вӑрҫӑ ачисене социаллӑ пулӑшу кӳрес енпе ҫӗнӗ саккун проектне хатӗрлеҫҫӗ. Вӑл Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи пуҫланнӑ тӗлне 14 ҫултан кӗҫӗнрех пулнӑ ачасене пырса тивӗ. Хаваслӑ та телейлӗ ачалӑх кунӗсемпе киленсе пурӑнас вырӑнне вӗсем выҫлӑхпа нушалӑх курса ҫамрӑк хул-ҫурӑмне шеллемесӗр аслисемпе пӗр тан тылра тӑрӑшнӑ. Вӗсенчен пӗри Куславкка районӗнчи Тӗрлемес ялӗнче ҫуралса ӳснӗ Маргарита Мельникова. Астӑвап только эпир постоянно ҫӳресе пучах пуҫтарма уя. Постоянно пуҫтаратӑм, пире паратчӗҫ сумка ҫам пек или мих пуҫтарса ҫӳретпӗр ҫавна. Шкула килетпӗр, пирӗн чернилсем шӑнса ларатчӗҫ. И вот сывласа алӑсемпе ҫав чернильницӑна ӑшӑтса эпир ҫырса. И шкулра тоже лараттӑмччӗ фуфайкӑсемпе питӗ-питӗ сивӗ пулса. Шкулран тухатпӑр, ҫиес килет. Маргарита Мельникова пек хура-шурне курнӑ ҫынсем чылай пирӗн хушӑра. Халӗ вӗсем 80 ҫултан та каҫнӑ ӗнтӗ. Ачалӑхри пек вӑр-вар ӗҫлеймеҫҫӗ, сывлӑхӗ те хавшанӑ. Ҫӗнӗ саккун проекчӗ шӑпах вӗсене пулӑшу кӳрес тӗллеве пурнӑҫлӗ. Вӑрҫӑ ачи статуса 1928 ҫулхи ҫӗртме уйӑхӗн 22-мӗшӗнчен пуҫласа 1945 ҫулхи авӑн уйӑхӗн 4-мӗшӗччен ҫуралнисем тивӗҫме пултараҫҫӗ. Республикӑра вӗсен шучӗ 70 пин ытла. Вӑрҫӑ ачисем тухтӑр патне, ҫавӑн пекех социаллӑ пулӑшу паракан учрежденисене. Черетсӗр ҫӳреме пултарӗҫ. Шупашкарти халӑха социаллӑ пулӑшу паракан комплекслӑ центрта скайп ҫыхӑнӑвӗ ӗҫлет. Кунти ӗҫченсемпе психологсем аслӑ ӑрури ҫынсене тӗрлӗ енлӗн пулӑшу кӳреҫҫӗ, ыйтусене хуравлаҫҫӗ, канаш-сӗнӳ параҫҫӗ, чуна уҫса калаҫаҫҫӗ. Тухса ҫӳрейменнисем патне килне каяҫҫӗ. Килте ларакан Мирра Буркина социаллӑ ӗҫчен килессине кашни эрнерех чӑтӑмсӑррӑн кӗтет. Вӑл кинемее апат-ҫимӗҫпе, эмелсемпе тата ытти хатӗрсемпе тивӗҫтерет. Халӗ вара вӑл тӗнчере усал чир алхаснине кура вирусран сыхланмалли мелсене аса илтерчӗ. Аслӑ ӑрури ҫынсен сывлӑхне упрамаллине уйрӑммӑн палӑртрӗ. Пӗтӗмпех пулӑшма тӑрӑшатпӑр. Кил-ҫурт таврашӗнче вӗсен пурнӑҫне кӑшт ҫӑмӑллатас тесе юратаҫҫӗ. Хам та вӗсене юрататӑп эпӗ. Мана хӑйсем пурӑнса хӑйсен опычӗпе темелле пӗтӗмпех вӗрентсе пыраҫ. Мира Николаевна та вӑрҫӑ ахрӑмне тӳснӗ ача. Ҫак хаяр вӑхӑтра 11 ҫулти хӗр шкул хыҫҫӑн госпитале васканӑ. Унта вӑл аманнӑ салтаксене сиплеме пулӑшнӑ, эмел курӑкӗсем пуҫтарнӑ. Республикӑра аслӑ ӑрури ҫынсене ҫакӑн евӗр социаллӑ пулӑшу панишӗн чунтан савӑннине пӗлтерет вӑл. Ҫӗнӗ саккун вӑя кӗрсен вӑрҫӑ ачисем килти социаллӑ пулӑшӑва та черетсӗр илме пултарӗҫ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Наталья Мальчикова, Андрей Шоклев, Юрий Марков. Ҫӗршывра Раҫҫей Конституцине улшӑнусем кӗртесси пирки нумай калаҫаҫҫӗ. Малтанласа палӑртнӑ тӑрӑх, вӑл ака уйӑхӗн 22-мӗшӗнче иртмеллеччӗ. Ҫӗршыва кӗрлеттерекен коронавируса пула сасӑлава каярах йӗркелесси пирки ҫӗршыв ертӳҫи Владимир Путин пӗлтернӗччӗ ӗнтӗ. Раҫҫей Конституцине улшӑнусем кӗртессипе пыракан хатӗрленӳ ӗҫӗсене республикӑри Общество палатинче сӳтсе яврӗҫ. Республикӑри суйлав участокӗсене 7000 ытла халӑх сӑнавҫине яма палӑртаҫҫӗ. Ҫак тӗллеве пурнӑҫа кӗртме общество палати 20 пӗрлешӳпе килӗшӳ тунӑ. Сӑнавҫӑсен тӗп тӗллевӗ – суйлав тасалӑхне тивӗҫтересси, процесс йӗркине пӑсакансене тупса палӑртасси. Хальхи сасӑлав ыттисенчен чылай уйрӑлса тӑрать. Вӑл 8 куна тӑсӑлӗ. Сасӑлав кунӗ ҫитиччен эрне малтан кашни хӑйӗн шухӑшне палӑртма пуҫлама пултарӗ. Тӗплӗнрех кун пирки ятарлӑ сайтра каласа кӑтартнӑ. Кашни суйлав участокӗнче икӗ сӑнавҫӑран кая пулмалла мар. Сӑнавҫӑ пулма кашни ҫын пултарать. Чи кирли кунта саккуна пӑхӑнса ӗҫлесси. Сасӑлавра йӗркене пӑснӑ тӗслӗхсем пулсан вӗсене тӳрех халӑха тата массӑллӑ информаци хатӗрӗсене пӗлтермелле. Сасӑлав пӗтӗмлетӗвӗсем никамӑн та иккӗленӳ ҫуратмалла мар. Ҫавӑнпа общество сӑнавҫисен тӳпи ку ӗҫре питӗ пӗлтерӗшлине палӑртрӗҫ пухӑннисем. Конституцие кӗртекен улшӑнусем халӑх пурнӑҫне те, патшалӑх тытӑмне те пырса тивеҫҫӗ. Чӑваш Енре пурӑнакансем кун пирки хӑйсен шухӑшне пӗлтереҫҫӗ. Конституцине кӗртекен улшӑнусем ҫинчен питӗ нумай калаҫаҫҫӗ. Манӑн те ытларах ҫемье ҫинчен калас килет. Конституцийӗнче ҫемьене пулӑшасси пирки, ачасене тӗрӗс воспитани парасси пирки калаҫҫӗ. Вӗсен ҫемьере ӳсмелли ҫинчен те нумай сӑмахлаҫҫӗ паянхи кун. Ҫав вӑхӑтра ӗнтӗ ачасене пирӗн ҫӗршывра тӗрлӗ условисем вӗренме туса парасси ҫинчен калаҫҫӗ. Эпӗ Чӑваш Республикинче пурӑнакан ҫынсене пурне те суйлав участокне килсе Конституцине кӗртекен улшӑнусене пӑхса тухса хӑйсен кӑмӑлӗсене кӑтартса пама ыйтатӑп. Культура наци проекчӗпе килӗшӳллӗн кинозалсене ҫӗнетме май пур. Унта 500 пин ҫынран ытла мар пурӑнакан ял-хула хутшӑнма пултарать. Конкурс ҫӗнтерӳҫисем тавӑрса памалла мар субсидие тивӗҫеҫҫӗ. Культура наци проекчӗ Чӑваш Енри культура учрежденийӗсене хальхи йышши техникӑпа тивӗҫтерме пулӑшать. Юлашки ҫулсенче тӗрлӗ район-хулара кинозалсем уҫӑлни вырӑнта пурӑнакансене тӗп хулана каймасӑрах тӗрлӗ жанрлӑ киносем курма май парать. Хальхи йышши кинозалсем тата та нумайланма пултараҫҫӗ. Культура ҫурчӗсен конкурса хутшӑнса субсиди укҫипе цифрӑллӑ тата сасӑллӑ оборудовани, киноэкран, 3D мелӗпе кӑтартакан тытӑм, программӑпа аппаратура хатӗрӗсем туянма май пур. Патшалӑхран укҫа илес конкурса хутшӑнакансен уйрӑм йӗркесене пӑхӑнмалла. Кинозалти экран ҫинче тухакан фильмсен пысӑк пайӗ хамӑр ҫӗршывра ӳкернисем пулмалла. Заявкӑсене ака уйӑхӗн 30-мӗшӗччен йышӑнаҫҫӗ. 100 ҫул иртнӗ хыҫҫӑн чӑваш автономийӗ йӗркеленсе кайнӑ вӑхӑта каялла таврӑнма тата Совет Союзӗн пирвайхи ҫулӗсенчи саманана пӗлме пулать унта. Чӑваш наци музейӗнче революци романтики курав йӗркелерӗҫ. Ҫӗнӗ Совет Республикинче мӗнле шухӑшсем хуҫаланнӑ? Агитаципе пропаганда ӗҫне мӗнлерех ирттернӗ? Ҫак тата ытти ыйтӑва «Революци романтики» курав хуравлать. Картинӑсемпе пӗр тан чашӑк-тирӗк ҫине те пролетари тӗллевӗсене, революци ӗҫне мухтакан, ҫутӑ пуласлӑха чӗнекен сӑмахсем ҫырнӑ. Иртнӗ ӗмӗрӗн 20-мӗш, 30-мӗш ҫулӗсене сӑнлакан курава Чӑваш наци музейӗнче «Культура» наци проекчӗпе килӗшӳллӗн йӗркеленӗ. Экспонатсен пысӑк пайне Пӗтӗм Раҫҫейри халӑх искусствисен музейӗнчен илсе килнӗ. Пирӗн тӑрӑхри япаласем те пуянлатнӑ курава. Эпир кунта плакатсем, агитаци плакачӗсем, ҫав вӑхӑтри агитаци плакачӗсене кӗртрӗмӗр. Унтан художниксем ӳкернӗ тӗрлӗрен ӳкерчӗксене те, сӑрӑпа сӑрланӑ картинӑсене те ҫак экспозицине пуянлатма пулӑшас тесе хамӑр япаласене те хутшӑнтартӑмӑр. Шел пулин те, ҫак пуян та кӑсӑклӑ куравпа хальлӗхе онлайн мелпе ҫеҫ паллашма пулать. Ку тӗнчере коронавирус чирӗ алхаснипе ҫыхӑннӑ. Музей ӗҫченӗсем куракансене видеоматериалсемпе репортажсем урлӑ хӑйне евӗрлӗ экспонатсемпе паллаштарма шантараҫҫӗ. Курав ҫӗртме уйӑхӗн 7-мӗшӗчченех пырӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Богдана Дойникова, Игорь Зверев. Ку пирӗн кӑларӑмра юлашки хыпар пулчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.